Itulah kencing manis. Sing dadi koné makanané manis-manis. Ané pait-pait makan. Halo. Lar. Titiang sing dadi kena manis-manis. Adi kéto pesaut ciné? Tiang kencing manis. Maman titiangé saroné pait-pait, don beluntas. Babakan gulé, gitu. Dadi kéto ci ngorta? I Pétruk icén adu nyinar tiang ten. Pidan cang mai Pétruk pipis? Awé pidan. Pang kondong sing ada to. Dé cara dagang mapata, permisi bati, nu pata. Sih, pang berag sing ada cang. Lar kéné rezekiné sing dadi alih, sing dadi kelidin. Mara nikaina kén Dwagung né pis gitu ya. 5.000 pis. Di ajang né pang sing selamat sing ada cang mang pis. Men ija man pis? Cara sing nawang ci bungut I Pétruk. Dema bungut pangadukan. Ci adu ngajak gelah. Udah ini lah, Duk. Pang karuan ija man pis. Sik, ah. Yé, jilakon dolar né. Maru kan aliang makanan pahit-pahit né. Makanan kaleng nasi bang, sing sukak mungutné nasi. Lar! Uber, Lar! Ujuk galak itu nguber-nguber dong. Raga harus lari selamatkan diri. Jilakon, Lar. Jilakon né. Bisa udah lampuné ngoyong to. Kéngkéné di lampu mengkeb? Yo nama kanténan jako setrumé. Jani kéné carané. Kéngkén, Ban? Intip to. Ah? Intip asal tepuk dong raos pang liu. Cek kemplong las né. Ya, kan kamplengen nasi bunguté lantang to plak pang pédél lah to. Kéné, kéné carané. Cai nangkep. Cang ngemplongin. Oh, kénten? Hao. Nggih. Nah. Aduh. Nangkep ci sing bisa. Mula tan bisa, tan nangkep. Aduh, mara bisa ngedik. Oyong-oyong né. Ini kéné carané. Siap, Ibu. Menang. Pang adéna suung dini. Kéné Pétruk. Nggih. Benyep yén teka cang nyagur malu. Nggih. Siap. Yén bo siap sing adéna suung. Oh. Udah uyut. Udah uyut. Ngoyong. Ngoyong. Tiang bo ngoyong to. Né niki. Aduh. Aduh. Mai kepung nasi, Pétruk ada. Pelung sering anton. Enak aja ser. Nah, dolar kampung. Agak sih udah lama kan. Et! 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 Lawan, lawan. Yén mula ci wanén lan ada yang keririan ci lan. Mai. Nang nong, nang nong, kopi cangkir godo lima. Nang nong, kopi cangkir godo lima. Nong, nang nong, kopi cangkir godo lima. Nang nong, kopi cangkir godo lima. Nang nang nong, kopi cangkir godo lima. Nang nang nong, kopi cangkir godo lima. Nang nang nong, kopi cangkir godo lima. Ayo. Adi ci milu bah. Tiang makeled to. Iraga tendang dolaré ulung. Ada hubungannya. Hei. Lelipan ci. Pojok ci. Di sangé. Pidan cang mang ci pis limang tali, pidan? Ya? Pidan cang mang ci pis? Sudah kénten. I Dolar. Bungut lantang ci bungut pangadukan. Oh, bungut lantang. Au. Bungut pangadukan. Au. I Dolar kéngkén bungutné? Topok. Nah, to mara kuang pengertian bungut I Topok kéto to. Adi orang iki kurang pengertian ya, Adi. Kéngkén, kéngkén, ngerti to? Oh, Déwa ini kan idang. Oh. Man, Man Pétruk. Oh. Mriki idang ke puri. Benar. Mriki idang makan olah. Lar nipis. Nah, doh. Eh, diajang sing selamat, sing ada cang Mang Pis. Nipis itu. Ya sing ngerti kéngkén. Kemu cang tangkil mai cang makin cai. Lar nipis. Ini apa nociné? Pis bener, Cang. Beli cang ngomong. Kadang cai kéto. Sing ada raos dua meja ada dua. Kadang kéto cai. Biasa san mata kéto. Ijo Man Pis. Hei, dija Man Pis. Ya, dija Man Pis. Lah nak ngempuk céléngan. Céléngan. Bang, satu sudah di Mang Bali. Céléngan kamu dulu. Dija cing jang céléngan. Beten longan pulasan iya oleh. Léklé ditu jang. Maksud titiang kéné, yén ia ngemaling kan jelas ke pisaga ngemaling. Hah? Sangkala beten longan pulas ia jang ya. Oh, gitu. Adi not sih jelas. Iya kan? Léklé meneng ngejang céléngan di pisaga. Lah kecang, merecang nyop tan longan. Yéh, ada céléng nyongkok ada. Mak cang banting terus ngisi 5.000. Nih, 2.000. Udah kan 2.000 nih. Nih céléngan sini nyewa kamar nih. Ngekos céléngan cangé, wah. Modern gumi tuh. Yé, nak gumi cara jani mula kéto. Apa bén gumi keris? Nggih. Cai pét pradéng lah pianak, kelih pianak ci masekolah di Badung. Nggih. Bén pidan sing cing lah umah nyewa ci umah kos adane. Oh, kénten. Céléngan ci patut jani yang lah ci beburon, sing cing lah karang ngoyong beburon ci nyewa ci karang. Men beburon iya né jumah titiang ning amah tuh. Tagih sewane. Aduh. Ci ngubuh dolong, kirik, jumah cang ning amah. Bukan di gedé-gedé, jani bayah belin maman. Cai dé ngelah kena ngekosang. Adi bang amah ya di. Cang sing bisa bahasa dolong. Nih, bayangkan. 2.000. Bang Wang, Wang, 1.000 dong. Lar. Ya. Ruk. Cai mamarakan di puri. Ngamah ci di puri. Medem ci di puri. Bayah belin maman ci. Bayah soan pedem ci. Ini pis cangé koncang idian dah. Berarti cai nyilih pis dua setengah, 2.500. 20% tuh. Terus ongkos kita makan tidur itu. Meraga megaé itu, beli kudang tiban tuh. Tagih ongkosné. Titiang nunas ongkos kerja tuh. Aduh. Uli waton, apa nama keluarga? Uli waton batan tepak. Uli waton batan tepak. Aduh, uli tepak batan waton. Eh? Ngene jual, jual, jual. Jual, Ci. Aduh, kembali. 5.000 nih. Nih, bawa pis cang nih, jantan. 5.000 dong. Wah. Kembali dah. Ngenan paling bina. Lar. Ya. Eh. Eh, eh. Eh, eh. Lar. Eh. Aduh. Ibon jangan cerita. Oh, kénten aja ngeremek kéto nih ngeraos. Weh, bu, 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 ini kan. Pamitang lugra. Pamitang lugra titiang parekan. Durus medal, ketangkilan antuk titiang sareng. Titiang ngiring sapamargin anak. Dudut. Ah. Mangda nénten titiang keni dudut. Nah, kénkén matur misi makledat, makledut kéto lah. Titiang gégian, Tu. Uling pidan gégian lah. Uli sekat tumbuh ubané pesu gégiané kan. Dadi gelah sing nawang. Gelah sing mangorang. Lar. Duta. Sakadi rentah wacana ibu sampun titiang. Ngundang ka luar negara sampun. Panjak naler sampun. Yén ka luar negara semeton ibu, semeton yayi sampun. Yén ipun panjak pun. Mungguing para panjak sami sampun dedauhané mang dadi gelis pacang aturang ayah mungguing kaya aryan Palungguh Cokor. Galah panjak menawi mangkin. Pamekas I Déwa. Apan Praratu liu lakar ngrauh puriné I Déwa. Suud malu I Déwa gerada grudeg buka kéné cara. Pang sing sangkaning parilaksanan I Déwa kelawan parekané sida rerad Puri Sinuraja. Hoi, hoi. Wénten tamiu dong. Liu, liu. 2 juta liuné. Orin mai. Mana mriki? Mungguing para panjak-panjak pacang aturang ayah menawi niki. Yén kéto mai sayagan. Ilmu apa saja. Nah, nah, nah. Bangun, bangun, bangun. Wéh, sabutné tolih, Nut. Patuh cara sabut babus sing nolih sebeng saja. Ya, menjadi kau di dolar ya, orin ngurungin ya. Di dolar bisa ya, Mbok? Oh, sedang luung. Kan orin ngaé tipat lo. Sing bisa tiang ulah tipat nih. Lulus sing bisa ngaé tipat. Tiang sing bisa sing ulah tipat. Ini peragan balai TV dan kayak ini. Man to luung-luung. Enak aja nih ngaé tipat nih. Beli bisa beli. Aduh, macam-macam tipat beli bisa. Tipat apa, Prada? Liu ada tipat, tipat paguan, tipat yuyu, tipat udang, tipat lindung, magenep ada. Sanana gumpetang micit ada tipat. Liu ada tipat. Liu. Né paling aluh, paling aluh. Rajin, marah. Tipat apa rajin beli? Main. Ada yang paling aluh. Tipat lindung, nawang tipat lindung. Omet yang nengok nih. Loh, ini yang kene sini sekarang. Oh. Terus mau pijak terus nih. Dia jalannya biar nih. Terus mau pijak. Mau pijak kene kan? Kene kan terus itu beli. Asal nyak melajah pasti bisa. Kawakan kene kan tipat lindung mah iki. Nah, ini kadang limo ini kadang. Tadi alusan kok. Halo nih dong. Kan mau pedang jadi untungan ini, mau pedang kok. Loh, nih, stres dong. Oh. Sing kanggo tipat lindung. Tipat aluh. Tipat aluh. Yén tipat aluh, kaé song dadua. Mun yén tipat aluh to dija tongosné, Beli? Di song jit bébéké. Yén aluh bébék. Aluh bébék. Song dua. Song dua tumpukang songné. Ané ngelénténg celepang. Dadua né ngelénténg. Kan berdua jangan song, masih berebut. Oh, dija celepang nanti. Ini songné. Itu nih, mai celepang dong. Hah? Nyet. Ini dolar. Ini jam 2 gede. Dwagung nak pules. Wis sing tuh idong angkat. Oke. Ah, Lar, Dwagung ci pules, cai mara makolem. Jangan, jangan, jangan. Kénkén carané nglemes ngalih. Nglemes anak lo. Oh. Yén titiang pidan tugas ngalih kurenané, nah. Oh. Magending tuh. Gending apa? Gending napi, nah, Dos? Dia apa, kawan? Dos. Garuda Pancasila, akulah pendukungmu. Patriot Proklamasi, sedia berkorban untukmu. Anak-anak, mengasuh dulu menyanyi. Ada nak nglemes lo Garuda Pancasila? Ini ngapa? Ini gini. Nyén ngelah ragané lempu. Nyén ngelah bangkiangé ramping. Duduk. Ngelah muané nyampuang. Nyén ngelah susuné nyaké. Kokek, kokek. Rambut demdem turin sama kadi méga ram-ram lirin. Iya pasti sing bisa magending ya. Tak di désa dia bisa magending. Maman kan ada désa apa keren sih? Tapi sotong matambus. Lasan makukus. Yén di kota lén, capcay, sing ada capcay, cap jempol. Mbok, éngkén, yén monto raos ni Beli Dolar sing mbok jengah. Kadi raga uling di pegunungan. Makejang bana nyamat. Né jani, yadiastun dini di puri, do mbok kimud, édengang kebisan mbok. Turiang mbok orén luh, luh nah. Kadén mbok bilang peteng kebanyak. Ngajian truna-truniné magending matemang. Mawirama, jani bédéngan mbok. Gitu. Nyén ngelah bunguté tebal. Nah, bungut atuné orang tebal. Bungut sini tebal. Ya. Bungut sini tebal. Bungut yang. Nggih. Nyén ngelah basangé gedé aé. Nyén ngelah kulité selem. Makejang tecang ngelah. Ngaku ya, tahu diri. Yén Luh dot ngrasayang beli ngelah barang gedé. Ah. I Luh Gadung ini namanya. Putih cantik seperti bulan. Setiap saat nyulam kerjanya. Satu, dua, tiga, empat. Lima, enam, tujuh, delapan. Jam. Sing si. Oke. Satu, dua, tiga, empat. Siapa cepat dia dapat. Adikku sayang, menyanyikan lagu ini untukmu. Ku tak lupa pada ayah bundamu, sayangku, sayangku. Kuku, kuku, ada lima. Gendingan nik-nik. Kéné pelih, kéto pelih ci magending né. Né, titiang magending. Gending apa gending ci? Gendingané dana. Nyén mana kéto? Né beli Legian. Né di kasét-kasét to. Nggih. I Dana Widi Widiana dah. I Dana Widi Widiana. Wi, wi, wi. Widiana. Wi. Widi Widiana. Ah, semua orang anu nak ada. Cuma kejang menawa. Agar dingeh jani. Bilang peteng beli pragat makita meneh. Ngempok pungan adiné né nedeng kemah. Galang gamblang kena beli manyumpangan. Saut layu beli nyadia mi kuku. Elas i luh kanti melah ibin sanggar. Menatakin pisan Ida Baliné. Bengong-bengong keneh ngenahang jani. Beli Dolar daja beli ngorgal titiang. Daging manik belekin bungan titiangé. Bang sing pocol beli menék mengangsehang. Bungan titiang suba ada di Beli lacur yéning menék sing nyidayang. Budi ngangget juan beliné kecokan. Yén makebur beli tuara ngelah paspor. Wéh, wéh, tak kampit paspor. Ya. Kampit. Ja ada jelema ngelah kampid. Gendingé to gendingé. Biar gendingé kéto, yén raga dot makeber negakin kapal terbang harus ngelah paspor. Amen sing ngelah paspor, makeber. Nyak-nyak kena makeber neked kapal terbang ulung, sing magradugang bangké ya. Lengeh né. Beli Pétruk. Engkén né. Pikapupungan mirip beli mara bangun to. Waduh, aduh, aduh. Ngantos malaib mai pang maan milu magending. Ah, sing ja milu magending, bas dua-duaan, cang sing ada yang ulung-ulungan. Asal ngeleb jeg sikat nesné. Sikat, sikat, sikat. Ya? Sikat. Sikat. Oh, ada izin sikat né.